Olvídate de las técnicas complicadas. Hoy te muestro cómo hacer esta hermosa flor de loto de forma rápida y súper fácil. No te pierdas el resultado final. ¡Manos a la obra! Toma una pieza de cinta rosada. Doblar en dos. Cortar uno de sus extremos en forma de S. Sella el borde con el calor del fuego. Presiona el centro con los dedos para formar la punta. Por este lado, hacer doble pliegue en la derecha. Doble pliegue en la izquierda. Presiona con las pinzas. Pasa el fuego. Presionar para que selle bien. En total son 5 pétalos en el grupo 1, 7 pétalos en el grupo 2 y 9 pétalos en el grupo 3. Toma una pieza de cinta amarilla. Aplica silicona en su lado opaco. Doblar y pegar. Hacer pequeños cortes por el lado del doblez. Aplica silicona por debajo de los cortes. Enrollar con ayuda de unas pinzas. Toma una pieza de color fucsia. Hacer cortes de esta manera. Sellar sus bordes con el fuego. En total son 5 piezas. Aplica silicona por su lado opaco. Pegar en el borde del centro amarillo. Toma otra pieza y pegar frente al primero. Repite lo mismo hasta completar todos los pistilos. Toma los pétalos del grupo 1. Aplica silicona en su parte opaca. Pegar debajo de los cortes. Toma el pétalo 2. Pegar sobre el borde del pétalo 1.
Repite lo mismo con el resto de pétalos. Toma el pétalo 1. Aplica silicona en su lado satinado. Colocar ligeramente debajo de los pétalos de la vuelta anterior. El pétalo 2 va encima del borde del pétalo 1. Repite lo mismo hasta acabar con todos los pétalos. Aplica silicona en el pétalo 1. Pega en medio de los dos pétalos anteriores. El pétalo 2 va sobre el borde del pétalo 1. Repite el mismo procedimiento hasta acabar con todos los pétalos. Observa que los pétalos van más pegaditos. Finalmente, acomodamos. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. ¡Hasta la próxima!